Oh, fuck. Aŋu cɛ luaŋ na ga. Oh. Bɔlɔ guic ɛ kur. Awal di ŋar Man United kɛnɛ Chelsea. Mɛ nä mɛr yɔr ni kur. Weekend wala cɛ double. Hello. Ma cot tɛdɛ. Wä yɛn däma. Ma wal di wä Chelsea kɛnɛ Man United ŋar cɛn. Bɛ ka ma dee kɔn guic ma ti yɛn kä. Okay, okay, gua kä dee Steve ya. All right, ba ben, ba ben. Ɛn yɛn a lar man nyi ni gua, then ba jɔ gua guic. Gua. No. Ka Chelsea wala ga ben in tɛrɛ ga. Ben in tɛrɛ Man United Chelsea. Kɛrɛw, kɛrɛw. Dem ji̱ jɛ Steve la na de pim tin yo. Goro ben ara. Yeah. Yeah. Bi ŋa sɛ woga. Jɛ Steve yo la na ra nyuŋ tin. Na ra de kabara 20,000. Na gule di jok. Wunɛ kɛ bä mɛ. Awa kun mɛ ni cuɔra. Mani nɔ. Tɛrɛ. Mala. Lori but duel lɔŋ mɔ nɔ. Oh, diɛ jɛ naŋ. Gɔr dee. Cɛ la luaŋ rɛ jɛ rɛ cɛ la kuën bok kɛ luaŋ nɔ. Gɔr dee la guic kur. Man United kɛn Chelsea ŋa̱r mi wecdä. Dee la guic kɔn mɔ ni. Kɛ kur mi tɛrɛ wa guic rɛ cɔl ni. A jɛn thak dɔn mɔ ni. Ba mi TV cɛ wa TV ni go̱o̱rɛ. O thilɛ DSTV nɔ. Thilɛ. Kulɛ ban kɛ tha̱a̱ di. Mi jɛ kuäär thok yɛ wulu nyɔk. Yɔ wulu nyɔk la kui̱ tha̱a̱. Ŋa̱thɛ. Cɛ ŋa̱th. Kua thɔl ji̱ kɛ ŋa̱th de wä ŋa̱th ji̱ cɛ ŋa̱th ni mɔ. Ɛn awa. DSTV ni kun yɛn wä ya mɛt kɛ ti kɔŋ. Bä wä ni ji̱n guic kiɛ wä ni ji̱n gua̱a̱k wi̱i̱ thil ni wä. Wä ci car bä. Mi ŋäc jɛ lɔcdä kɛl kɛ ji̱ mɔ. Cɛ nyam nɔŋ dee guic gɔl kɛ ji̱. Duŋ la wä gurä kuɛ cäŋ jiök ji̱ ci wä bɔ tɛ ci dee liŋ. Oh, man inɔk, man inɔk. Ŋa̱thɛ dee mɔ. An cɛ jɛ guic wa guic kɛl man kä bɔnɛ duŋ wa guic kɛ rual di guic jɛ te gua ba rɛ kini. Ɛn wer mi ken mal wun jam kä yɔ kɛ thaak kɛ guɛc ɛ yɔ wa kal kɛ yɔ tharam lip jɛ. Ku bɛny ni ti video. Mɔ thɔ bulu jɔ tawal. Curo kok. Okay, man sama de. Nɔkɛ jɛ. Ashi. Bye. Ɛ DSTV. Nar yam ni kɛ gör tööruni. Mɛ nyun a duel yɛn i̱ wa dɔ̱ŋ lök ni na raan ni mɛ nhɔakä mɛ yɔt ni ŋa bi liaal i̱ bɛ jiɛk lɔcdɛ. Ci lɔcdɛ tɛk. DSTV ɛn miɛn lɔk kɔn randɛ nɛn kam kal. Ma ci lɔcdɛ bi tɛth raan ni mɛ la tɛth bi lɔcdɛ mɛn i̱ yɔt i̱ wä. Ci ɛn da̱k ci nɛ di kulɛ da̱k. Ka̱ny ŋa̱ni ba kɔk ti bi̱i̱ni duël tän. Kuoth a luäk ɛ bi puɔ̱nydɛ wä rɛc. Ca puɔ̱n käm ni. Ɛn cɛytan ɛ wut puɔ̱ny cä ni wut bi tuɔɔk mi ca puɔ̱n ɛ käp ɛ tän. Hello? Malɛ baby. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɔr i̱ tëë mi dee kueni. Ok, di ben cäŋ. Gurä thilɛ jɛ gurä cɛ jiɛn mi dan gurä. Cɛ jiɛn tëëkɛ DSTV mi wee thi̱n kä tëë lëëp di cä liŋ tëë nyam mi go̱o̱rä gua̱a̱ bat cän go̱o̱rä wä bä la gaak na gurä a ben ji̱n cäŋ gurä. Ba kal gäk di mi bee yɔ ba kal dɔŋ di ba ŋa̱c bee. Cu rɔ kuɔ gurä a ben ji̱n gurä mal ben. Bi lim ni thok kal lat ni thok. Ber gurä. Gɔaa ci thok thok kal ni thok. Gɔaa gɔaa. Ta thok kal ta thok kal wän mal ben. Ɛ cɛ rɔ ben cäŋ ben i̱ yɔ di rɔ jɛ ba ŋa̱c ko ba kal kɔn dɔŋ. Ɛn ɛ gua kur kɛ cɔɔth ɛn. Ɛ cɛ wä gua kur kɛ di rɔ jɛ cɛ rɔ mi cɛ wä kɛ ben ɛ kɛ thaw bä kɛn ɛn. Na rɔ mɔl yɛ na kac na. Kä luɔk. Ma yɛn cuɔl. Ca passport. Awa bi ŋa̱r nɛ. Ni muɔlɔ. Wa ka ba kun dee dee ka. Ma wee dee gor dee na dee wal ma ci yeth beti ma gar ma. Jɛ gor dee kin bä kɛl. Yath jɛn diɔk ni. Bɛ kanɛ a luny nɛ cäŋ ma. Banɛ jɛ gi muɔlɔ bɛ. Ciɛŋ mi ca day inɔ thilɛ ram te thin wala ŋu? Ha? Man inɔ jani duɔl. Oh. Uf, a giek ma ŋukulɛ pak ɛ ga. Oh. Ka ciek mi jani ga. Ai lɛ ni ka cak nyuth bä ga ŋu ga. Wa nyuth ti pan kɛ ca ti wala cak nyuth ŋu. Oh my God. An ci yieth kɛ betting daru. Go̱o̱rä Chelsea dee Man United duec. Dee duec. Dee duec 2-0. Dee you fuck 6000 dee kɛ jek. Yeah. Uff. Dee ca dee bärɔrɔ. Ŋuɔ̱t dee na tɔc kɛ. Tɛ nambɛ dee. Ma ku lɛli tɛmɛ ci cɛ ben duel. Cɛ ben duel mani an liɛŋä jɔwdɛ tɛ kua̱r lat ba lɛl guap kɔn wä thi̱n kua̱r. Ci lia̱a̱ ben kɛ. Cɛn di wä kɛ ŋa̱t kɛ maskul. Ci ti wä nyin wä. Wä nyin ci dee ro̱ŋ jɛ nyɔk dhɔr ti jɔk mɔ dhɔr wani kä wani amɔ wä raar thi̱n bä tɛ. Kä riɛk tɛn ci na wä jɔk wä kä. Alɛ ɛn bi na wä diɛn. Bi du na wä. Ku cɛn bi niɛn gua̱r ŋuɔ̱t bä bi tɔc juɔl yɛ. Ai, ai, ai. Ba ku lɛl i̱ riɛk di̱t mɔ. Kä lat ba lɛl. Cam ŋuɔ̱n bä lɛl mi lɛl. Bä nɛn yɛ kɛl mi cin. Kä bɛ inaŋ mään bɛ nak bä bɛ mat kɔ. Ɛn bä wä. Cu lan wä bi wä mään bä duɔth nin tɛ bɛ nak bä ni thilɛ ram bä kɛn cɛ nak. Ji̱n ma ji̱n ciek de dɔ̱ŋ bä lɔc luk yo. Kä ci na dee yuar kä ji̱ kum gurä ci ŋuan buar kum kä buar liɛth. Kum ŋa̱ŋ jɛ thilɛ. Kɔcɛ. Kɔn mɛ buar. Buar wal lia̱a̱, buar kärɔ̱ wal ti lia̱a̱ thi̱n. Jɛn cɛ kɛn. Cɛ wä dee wut jiɛ kɛn mɛn ɣöö li̱w thil ram kui̱c ɛ li̱w. Gua̱a̱k gua̱a̱k na wä thi̱n. Gurä wä nɛn gurä caŋ nɔ bɛ wä nɛ gurä ku thil lat bä lɛl. Gurä cu gurä cu a lar nɔ bi wä gurä. Awa. Nɔ mɔ ri gurä cu lia̱a̱ nɔ wä puɔ̱ny ni gurä. Cu lar nɔ bi wä gurä nɔ mɔ lia̱a̱ a lar ji̱. Cɛn bi niɛn ŋɔ. Ŋut bɛ kɔn jɛ. Ni kuarä wä naŋ mään bɛ nɛ bɔn. Okay. Ka duŋ kamera ga, wä ya gim pak ga. Wah, ka cɛ yieth ga, cɛ yieth ga. Ha? Duŋ kamera cɛ. Okay. Ma jɛ ji̱ ŋa? Sorry, ma te buɔ̱ŋ wä kan kɛ guɔ. Buɔ̱ŋ nä? Buɔ̱ŋ nä. Ɛŋu nöŋ guɔ? Nyamalen nyam. Nyamalen? Buɔ̱ŋ nä wi̱i̱ kan duela? Duela? Ja duel. Bä bi naŋ buɔ̱ŋ nä. Wi̱i̱ naŋ duela? Nyamalen. Nyamalen de. Sorry ma. Dɔr, dɔr, ma, wara. Wara. Nyamalen. Nyamalen cɛ bi nyɔk. Hey. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ, lɛ ma duel mu de. Lɛ ma mani nɔ. Batul. Lɛ ma batul. Cɛ lɛ. Cɛ lɛ ma. Cu baran duel. Cä mac duec. Hey. I̱ gat malɛndɛ. I̱ nyɛ malɛn. Hey, hey. Ka ciɛk mɔ ga. Gulan cabla, gulan cabla. Okay. Ɔ mi cä gul jiɛn, gulan cabla, cabla. Lar la nuŋ na thini, lar la nuŋ na cäŋ kɛ gat malɛn kɛ. Okay. Bɛnɛn lɛ. Cu lɛk duel ɛm a lat yi gua. Liŋɛ ni ji̱th ni gua yɔ. Ci wi̱i̱ yak a pat mi kiɛn nɛnɛ. Hey. Kɛ dhor mi cɔt bia. Ciɛ mɔ ga mɛn ga gul thɛm thɛm jɛ. Ciɛ ŋa̱th ni. Ŋa̱th kɛ ŋa̱th mi ji̱ lɔŋ ga. Ciɛ ram wä wi̱i̱ jɛ rɔ. Ciɛ ŋa̱c wi̱i̱ mɛn. Mi kɛn nɛy, mi kɛn mɛn la wee ma kudiɛn kɛ bun. Ciɛ nɛ ŋäc, ciɛ nɛ ŋäc, mi kɛn yɛn wi̱c cɛ dɔɔr. Ɛ mi cɛ bak bi ni mɛ ruac ɛ gua̱a̱ ɛ jɛn ɔ mi cɛ loc dhɔr ciɛ mani wä kɛn cɛ liŋ bä loc dhɔr ciɛ mani. Amä bak wɛ. Duel ma an in thin an bä tɔc bä ma tɔc yɛn selun ɛmɛ an in thin duel amä. A riɛk di̱i̱t ciɛ ku jek. Riɛk di̱i̱t ciɛ ji̱ kuɛ lat a bä lɛl. Riɛk di̱i̱t mɛ yɔ raan wee dhɔr ciɛ man. Bi kuɔth anu näk ni raan. Kä wut ɛmɔni bɛ näk. Ram näk ɛ ram dɔ̱ŋ ci ŋuan ram näk ɔ kä ruaadɛ. Mi thil mi dee but. Mi thil mi dee but ŋuan riɛk. Bɛ rɔɔdɛ näk. Thil mi dee guut riɛk mɛn buar mi thil mi dee guut bi raan näk ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ca bi lɛ näk ni raan na dhɔk näk ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. An bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ wala bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ mɛ dee ma li̱w yɛ wala kuak rööl ɛn mɛn. Ruɔk ca mɛ jɛn ɛn amal näk jɛn bä rɔ näk thin. Aya. Ŋu tuɔɔk dɔ? Ha? Tuɔɔkä. Ha? Ha? Oh my God. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Ayo. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ ka mu ka cɛ mɔ yɛ ma yɔ. Abong, abong, lel. Ayo. Abong kulɛl. Mani nɔ. Mani ka liŋ ayo. Jesus. Kuoth gua̱di̱n ka kuoth luɔk ayo yo, ɛ dee kɛ kucä ayo.